Rúnglùng luq nìnø shíshv̀n tvrà svng zàsháòe ma wa we kàgo taqkèní dvchøt tvlē nø dvshvng mvyǿnge. Bǿì we nv̀mchv̀ng maq rúnglùng luq nìnø shíshv̀n tvrà svng zásháòe. Vrá nø rung we luqlùng í gø̀nshaq svng gø dvrosháò pà dø rvtø̀ vrv̀m rip we sho vngvtshì we rvtø̀ luqlùng í nø gø̀nshaq svng yv̀ng dvzv̄llv́m mvtúà we íe. Ní vrv̀m sho vngvtshì nø di we màvl róngdv̀ng èwà nìnø shíshv̀nlv́m dv̀ng taq gvzà zásháòe. Pàdv̀ng zásháòe ma wa nìnø gúngshù we, juqzà we, shvwi vhv́ng we, nøt mvgùrlv́m luq we, rvppuq dvjuq mvká we, níntiq zà we, dønggúng lvpgúng zà we, shø̄ nònggùn màvl we, nvrø̀m yoga bø̀n we, nøt mvcø̀n nònggùn yóm we, mòng vnà bǿnrø̀l we, shvwi tvrà taqø záyv̀ng yv̀nggúng bǿnsháò we, yadø írì bø̀n nø vhǿmsháshìe. Wervt vpǿì we nv̀mchv̀ng maq mèmè naq dø mèrung ni rúng vdu we ínìgø rúng vtuk dø wáshì nø rúng ràe. Vrá nø dvjuq vkǿnna we gø wáshì ràe. Tvrà di we gø wá ràe. Tiqgúng shvngbe sho vngvtshì taq sórí nà ngàò v́l dvjà lung svng gø vkvtkèní língshì laq lún nì wvng dvshvng nø nònggùn zi mvyǿnge. Ètánøng we shvngbe svng oqà.